Tíogaid agus fáilte go dtí má áit chónathe obair bhreise nó dúchláin breise. Cearcolóir, so intaní fáilime ag fécant an agus ró. An agus ró sin ag tasca hain. Freisin cúpla tá ceacht eile má áit chónathe, okay, ag úsáid an agus ró. Ag fécant blog, by tú ag léamh téacs, agus by tú ag dul an lech le folklór nua an sin beidir, agus by tú ag freagart cúpla ceist sin, agus freisin tasca cahar, by tú ag cruthú blog cainte bunathe de counter. So by tú ag caint. Okay? Okay, ionach. So tasca hain. Scríomh isteach I do chópléir. So tá rialacha an sin. So Anna, very pronounced Anna, an, A-N hyphen, no fleshkeen. Agus ró, two. Agus by sévu taréis iad seo freisin. So sample má cuirtar Anna riv ucal a hosíonn le B, C, F, G, M, P cuirtar sévu an vocal. Sample Anna Vaughan, Anna Hewan, Anna Ada, Anna Garav, Anna Wa, Anna Fécógach. Okay, so sin sample an sin. Má cuirtar Anna riv ucal a hosíonn le D, T, S. Ní cuirtar sévu an vocal. An das, an te, an sharav. Má cuirtar Anna riv ucal a hosíonn le gota, ní éintar ein ahrú an vocal. Sample, so gota sin A-E-I-O-U. Cearcolóir, so sample Anna ord, Anna éasca, Anna iargúlta, Anna óg, Anna úr. Má cuirtar ró riv ucal a bhíonn le B, C, F, G, M, P, no le DTS cuirtar sévu an vocal. Mar hampla, ró vug, too soft. Ró cuan, too quiet. Níl ein fleshkeen. Cearcolóir, ró ada, ró garav, etc. Má cuirtar ró riv ucal a hosíonn le gota, gota sin A-E-I-O-U, cuirtar fleshkeen I nia ró ach ní éintar ein ahrú an vocal. The word is not changed. Ró ord, ró éasca, ró iargúlta. Cearcolóir. Tasca dó. Líon na Barney. Tá mu chara Moira Anna Ashlingach. Okay, Anna agus tusín sé A sin gota. So an bhfuil ein ahrú, ní lein ahrú. Okay, so just Anna Ashlingach, ní lein sévu no einrat. Okay, so líon na Barney agus féig sias ceartig na button tá de gín ann. Okay, is rawa é seo. Okay, don't have to do this. Is rawa. So bon trilas. So tá butún mistakes an seo. Okay, see if you can spot na butún. Cóníam in áit an iargúlta agus tá an áit ró cuan. Okay, so scríomh ceartig na butún. So ceartig iad. Correct them. Task 3, blog Cormac. So tá buacail dar bhanam Cormac. Scríomh sé blog, bhí me hismothirí buile tháinig siad abhaile ó cruniú sa hala pobl faoin na planana atá ann chun ionad siopadóireachta nua oscailt an mbaile. Tá gá ionad siopadóireachta ann hana féin. Already, hana féin. Okay, so níl sé sásta. So cad é an Gaeilge na focail sin? Very angry. Meeting, community hall. Plans, already, in danger. Scríomh an Gaeilge na focail sin, agus féig sias tá ceistena. So chuir na ceistena a chéile, so má tá tú in grúpa le duine eile ach ní bhaid tú baid tú ide éonar. So just scríomh an freigra. Céim fá a raibh tismothirí Cormac buile.
Cá raibh an crinniú siúl. Cad é an rud is measa faoin plán nua. The worst thing. An rud is measa faoin plán nua. Cá bhfuil an fictear nua le dul. Scríomh 5 faointe eolais faoi bhaile chormach. Okay, ban tríal as sin. Dúlán breise. Okay, so cruthig blog cainte bunathe do counter. Sa vlog luig. Cá bhfuil cónaí ort. Cén sort counter atá ann. Na háisina. Na buntáistí a bhhaine le de counter. Na míbhuntáistí a bhhaine le de counter. So buntáistí. Na rudí maithe. Cad is maith leat faoi de counter. Na míbhuntáistí. Cad nach maith leat faoi do counter. Cearcadóir. So déine sin iMovie no clips. Cearcadóir.